Akuli n la dalle d yiwen uḥric meqqren neɣ d yiwen uḥric gar yeḥricen n lebni n wexxam anda ma yella. D ayen i tjerrbem, ama deg wayla-nwen, ama deg wayla n wiyiḍ, ticki d-yukan. Wid ur d-yukan ara, newwi-asen-id ttṣawra akini n yiwen n lebni di taddart n At Sidi Ḥend Waɛli sɣur Lḥaǧ Xaled. Waliwet-d ttṣawra. Tagi mačči d la photo, hein? Tagi d la vidéo. C'est un film. Yallah. Lɛali-tt. Voilà. Remḍan-nneɣ. Ah, Allah ibarek. Ama yekka travail. Bien sûr. Bétonnière. D wakk akk i tt-yuqmen, ha? D kečč i tt-yuqmen, wallah. Ncallah. Jmiɛ. Ncallah. Yak ça va, Si Lḥusin? Amek? Terra-k-d akk ddeɛwa dagi. Ncallah, très bien. Ncallah, ad tɛeddi, très bien. Ncallah. Ncallah. Mani irexsen? Awa irexsen, ama terjiḍ tiyaḍ ad d-tawiḍ win irexsen. Wagi, la, la, xamsa. Wala ur senṭaḍ ara. Wala ur senṭaḍ ara winna. D taẓuri, neɣ c'est un art. Mačči menwala kan ad yekli la dalle. Aṭas n leqdic i yezzin ɣer ukli n la dalle bac ad tqeɛɛed, bac ad teǧhed, bac ad truḥ acḥal d lesnin n lesnin, yezmer yiwen ad iɛic, ad iɛic sufella-s. Da ass-akini nxeyyer-d ad d-nawi kra n tegnatin ukuli n la dalle, dakini deg uxxam n Lḥaǧ Xaled, deg taddart n Sidi Ḥend Waɛli, anda wen-id-newwi ttṣawra-kini i d-ittemmalen amek akk ileḥḥu leqdic-akini. Ad k-id-sawalen, sawalen-awen-id. Donc, amezwaru yesɛa ara gravier.